Qhov no, qhov no peb mus saib liaj, saib lawv cov liaj zoo li zoo. Lawv liaj no mas zoo tag tag li. Lawv qhuav cog tau muaj 20, 30 hnub no xwb tiam sis mas twb zoo npaum li no na, tab sis mas lawv cov no qhuav dej tag li, qhuav dej tag, tsis muaj dej los yug li. Peb mus no nram no saib lawv cov nram qab no, saib zoo li cas. Lub cov no kuj zoo kawg thiab na. Cov no ces tsis muaj leej twg cov li na. Cov uas tsam kuv tab tom thaij peb pom pom no ces yog kuv cov nkaus na. Cov ntawm tej tab tom tsuag tsuag nrad, lub thoob daj li nrad. Kuv kuj tso ib co me nyuam qaib no thiab na, cov me nyuam qaib no. Cov liaj no twb zoo li no na. Es kuv muab thaij los rau peb sawv daws tau saib. Cov liaj no, cov no tom no yog kuv cov, ho cov puas tas kuv tias qhuav dej tag sov ces yog lawv cov Hmoob uas nyob rau ceg tim no li na. Cov Hmoob uas nyob tim uas lub roob siab siab tim no li lawm. Na, peb saib peb cov liaj zoo kawg, cia zoo kawg cov phooj ywg, yog tias nej nyiam no ces ho pab nias tus thib no rau kuv thiab. Zoo tshaj plaws li na. Es peb los sib ntsib li no xwb na, peb mam li sib ntsib dua lwm zaug. Tsam no kuv tsis tau khoom tab sis mas kuv lam muab thaij ib qho me me no rau peb sawv daws tau saib ua kev lom zem nyob rau hnub no na.